Imo wngkha chini bukhuk Motokonya, rugi hamya manjokjak, onek bosor wngkha, prai 4-5 bosor wngjak, bo jagani kutul manliya, ai khilam bai sunulwi se nini phatar phatar wngnani nangwi tong sio, bachai bo hammanliya. Hingkhe bwsaini bumung wngkha Suchi Babu Tripura, buphani bumung khai Uday Mohan Tripura. Hingkhe bwsai wngkha bo jokhon obo hai wngkha hingkhe bwsai bono yakarwi bo aro bwrwi kotoi lagwi bini songsar khaiwi nukhung khaiwi tongkha. Bono ekmatro masio mairung 5 kg roi rw phung bono. Hingkhe mairung masio serba bai to ongya, masa mangnwi tongo, bo kaisa hingkhe masoktam chanani mairung masio serba bai to ongya. Hingkhe bakrajwk bakrani karo bini bumung tongo hinwi aro je nangmani bakrajwk bakra rogwi charwi tono. Hingkhe tabuk hwnkhe chini Kukulmani parani JB school bai prai 50 meter wngnai o jaga go boma tongo, hingkhe bomani oro tonnani hinwi tabuk parani borokno ringwi boma blanket bai khaiwi wadio blanket khagwi oro achuk rwgwi bono rom rwgwi bali lai chalaimani imo naidi. Oro gari bo thangmaya, bok je tongnai dio, hingkhe bo lama bo hammaya, hingkhe oboni bagwi bwswk kosto khe balai malai jalaikha, balai se malai si bomani oro tonani tabuk hingkhe boma bini oro tonsina hinwi borok twlangwi balai laimani imo. O belai bomani nok, obo khe bomani nok, tabuk oro boma, obono bomano obo. Hingkhe boma bini oro tonsinani, boma bo jokhon tei saichung tongo hingkhe boma bai tonsinani bono boma naisinai bono. Je pharimani, je chukmani bono naiwi tonsinai bini oro hinwi borok thumwi ba borok ringwi balai laimani naidi. Birat khamsujak khe tongjago bo. Hingkhe nwng mohai video nainani hingkhe channel no kwtal hingkhe ba like, subscribe, share khaidi. Ani Facebook account bo wngkha Kukulmani Vlog, YouTube bo Kukulmani Vlog, nok Facebook o nwng khai follow khainani, comment khainani, like khainani ta kolokdi. Ani channel Facebook o Kukulmani Vlog, YouTube o Kukulmani Vlog. Hambai jotono ani khapang Tiprasa rok no mohai video nainani hingkhe like, share, comment khaidi, subscribe khaidi channel no kwtal hingkhe ba. Hambai jotono. Khe tongo nok tangmani nogo barmaya kho. Boino thangwi lai phai tongo. Bongno rohai gari bo hammaya hingkhe. Kaisa balai twi phaikha chwng bono. Balai togwi chwng bo age tongmani khe bwsaini nogo tongo. Bwsai khe bwrwi kotoi lagwi aro songsar khaikha, hingkhe bono yakarwi rwkha, hingkhe bobo kaisa rugi achukmani, emne 5 bosor hai rok wngkha. Oboni bagwi bono jotono no video go rwnai, nok naitongni video soi sore. Naidi chini lama rok obostha, gari gura hamya. Mondir aro mar himani salai aro mar bini ojang nogo tongnai, boini nok hate tongnai lai. Obo tabuk balai lai phikha. Hello guys, chwng tabuk lai phai sobaikha finally. Ayangni nogo boino tonnani bagwi balai tolaimani. Aste nogo hapnai chwng. Habwi tongo nok bisingo. Nok nugwi mannai. Aste. Naidi. Chwng balai twi phai. Obo hai se obostha. Obo le naidi, bono no balai twi ma phaio. Bini pura jagani lorme deho kwlwi tongo. Bahajok. Khe tongo nok tangmani nogo para maya kho.